wielki, wielki dar, który posiadamy. Великий дар, который мы маем. To jest dar wolnego wyboru. Это дар свободного выбора. W każdej chwili naszego życia В каждой хвилине нашего життя możemy wybrać. можем выбрать. Pan Bóg kładzie przed nami Бог платит перед нами. błogosławieństwo Благословенство albo przekleństwo. и проклён. Możemy wybrać. Можем выбрать. Każdego dnia, Каждый день. spotykając różnych ludzi, Spotykajcie różnych ludzi. możemy wybrać błogosławieństwo. Можем выбрать благословение. I wtedy mamy obietnicę Ojca, И тогда мы обещание Отца. że w naszym życiu będą owoce Что błogosławieństwa. в нашем житті будуть плёны благословенства. Albo możemy wybrać przekleństwo. Або можем выбрать проклён. I wtedy musimy się liczyć z tym, И тогда будем лечиться с тем, że w naszym życiu będą owoce przekleństwa. что в нашем житті будуть плоды проклёну. Bóg, który nas kocha, Бог, который нас любит, zachęca nas запрошає нас, i daje nam taką moc w sercu, дає моц у серці, abyśmy błogosławili. щоб ми благословили. Prosimy Cię, Panie. Prosimy Cię, Panie, abyś widząc nas tutaj, których Ty znasz każdego z nas po imieniu, abyś wejrzał na tą otwartość naszych serc i abyś usłyszał nasze wołanie do Ciebie, jak dzieci Twoich, które Ty przecież kochasz. Każdy z nas dla Ciebie jest kimś wyjątkowym. Każdy bez wyjątku. Każdy ma w sobie coś, czego nie ma inny. Panie, nasz dobry Ojcze, wejrzyj na nas. Prosimy Cię. I prosimy Cię o to, aby Twoje błogosławieństwo wstąpiło na nas. I abyś błogosławił naszym siostrom i naszym braciom. Dobry nasz Ojcze, pozwól nam doświadczyć Twojej miłości, bo tak bardzo jej potrzebujemy doświadczać. Tak bardzo pragniemy być przytuleni, przygarnięci tacy, jacy jesteśmy, bez udawania, bez żadnych ocen i puz.